Sadia umurmu saonari, Ade? 16. 16 umur saonari. Jadi tinggal di Bolanda do halak i, bapakna halak Bolanda, omakna boru Torus. Alai Ade on istimewana, boi ibana marhata Batak dan marhata Batak do ibana torus dohot ahu di Inggris on saonari. Jadi Ade, cerita ma jo ho da, jadi ise ma goarmu? Christina. Christina, sikola aha saonari Christina? Di Belanda. Jadi, nga piga, sering do ho mulak, hea do ho mulak tu huta? Ndang, tolu. Tolu hali do mulak tu huta. I do, jadi, boha do maksudna molo marhata Batak hamu tiap ari do marhata Batak dohot mama i jabu? Ndang. Bahasa Belanda do. Bahasa Belanda do biasana, alai antusi ho do godang kan? Antusi. Nah, jadi malo do ho marhata Batak, alai sipata da molo hubereng kan. Godang do angka dakdanak tu huta songon ho kan, angka boruboru, songon di Samosir. Ndang olo be halak i deba marhata Batak. Jadi maksudna tong, dokkon ma jo cerita ma tong, boasa do lomo roham marhata Batak? Ndang huboto. Maksudna, what makes you like bahasa Batak? Ndang huboto, songon i ma. Songon i ma. Jadi maksudna molo adong mangkatahatai manang na natuatua umpamana. Apa? Molo adong jolma mangkatai tu ho marhata Batak, diantusi ho sude kan? Antusi. Nah, ari Minggu, ari Sabtu on, pestanta on pe marhata Batak do torus kan? I do. Jadi, adong do angka halak na asing, angka dakdanak di hutamu marhata Batak di Belanda? Ndang adong. Di Belanda di dia ma ingananmu? Di? Di dia hutamu di Belanda? Di Eindhoven. Eindhoven, Eindhoven. Dao do i sian Amsterdam? Dao. Kira-kira piga kilo ma i? Piga? 2 jom. 2 jom markareta? Ndang, marmobil. Marmobil. Oh, jadi Christina do nangkin goarmu tahe? I do. Tahe Christina, aha do, dokkon ma jo saotik hatam da ba tu angka dakdanak na di huta an mengenai bahasa Batak. Bangga do ho marbahasa Batak? Bangga. Jadi, cerita ma jo tong saotik. Aha dokkon? Manang mandokkon angka dongan na di huta, manang maila marhata Batak, songon i kan. Dongan, ndang malea ma bahasa Batak, baen ma bahasa Batak asa cocok. Jadi Christina, adong do tahe ibotom di hamu? Apa? Adong do ibotom? Adong do adekmu? Adong. Nga sadia umur? Sada baoa. Sada baoa. Sadia umurna saonari? Maaf, ada berisik sini. 13 umurna saonari. I do. Jadi, tongkin nai sikola ho di Belanda, lulus nama? I do. Jadi umur 16 taon, 17 nai baru lulus songon SMA di Indonesia ya? I do. Oh. Jadi bapakmu halak Bolanda do manang halak Batak? Halak Bolanda. Bolanda asli do kan? Alai omakmu boru Torus. I do. Omakmu do na aha do goarna, na mangajari ho marhata Batak torus di jabu? Ndang. Ise do? Ndang diajari ibana ho? Ndang. Molo sada ho sendiri belajar? I do. Ise dia ma ho belajar? Ndang huboto. Alai molo pajumpang ho do angka jolma, jadi marhata Batak ma ho molo adong halak Batak? I do. Oh, well done. Jadi angka dongan na di huta, on ma contohna da, terutama angka dakdanak Samosir, angka partano Batak, unang maila tong ho marhata Batak. Christina sendiri pe kan, ndang maila ibana. Be, lomo do rohana marhata Batak. Ndang ia, padahal ninna ibana, ndang sian omakna ibana belajar. Belajar sendiri do ibana marhata Batak, ala sonang rohana marhata Batak. I do kan? I do. Ia de, aha ma, sai ma jo halo, halo, halo tu angka boru-boru, angka dakdanak di huta da. Jadi, halo. Salam sian Inggris, sonari hami, alai, Christina sogot mulak do tu Bolanda kan? I do. I do. Jadi parbolanda do halak on, alai Christina on tung rajin do marhata Batak. Oke, gitu aja deh sayang ya. Mauliate godang da. Olo. Horas, horas. Horas.